Eigenlijk pa RAFT konta mas o ménos igual ku parlamento na komienso aña pasá a indiká ku no ta sostené un rijkswet pa pone e supervishon finansiero den. Loke si parlamento ta enfatisá, i esei ta e posishon di gobièrnu tambe, ku nos no tin problema ku supervishon, nos ke supervishon, nos ke supervishon mas tantu posibel den nos propio man. Pues p'esei, parlamento a indiká ku extern begrotingstoezicht ta bon, pero no ankrá den un rijkswet. A base di pandemia i manera m'a bisa awor e kondishon ku awor pone dor di Hulanda, nos no tin otro opshon. Awor akinan si e ta riba mesa atrobe i Hulanda ta pidi nos pa duna klaridat riba e tema di rijkswet, di RAFT, pasobra ku pa Hulanda ta hopi importante pa tin klaridat riba e punto aki, promé ku nos kuminsá papia di refinanciamento òf repago di debe. Mas e parlamento sa, na òktober aña akinan den bukinan ta poni ku nos mester paga e debe, 906 mion. Si no tin un areglo di pago, nos tin un problema, pasobra nos no por tin un debe ku ta madurá na òktober i nos no tin e plaka pa paga 906 mion. I si no tin un areglo di pago, tampoko ta bon. Pues nos ke, i esei ta e meta di nos bishita pa Hulanda na desèmber, novèmber, desèmber, pa konvensé Hulanda pa nos kuminsá papia mas lihé posibel riba repago, pasobra nos no por lag'é sin ku tin palabrashon konkreto riba dje. Hulanda a indiká nos awor, ok, pero pa nan ta importante pa tende di nos i preferibel ku sosten di parlamento, òf tende e posishon di parlamento riba e RAFT. Nos a deliberá riba e tema aki vários biaha i nos a purba splika ku e preferensia di Aruba ta pa traha riba e LAFT, e landsverordening, ku tin klaro, e landsverordening por apliká awor, paso no tin normanan nobo den dje. E normanan a vense na 2018 i nunka e lei a adaptá ku normanan nobo den dje. Pues esei ta algu ku ta pasa den e LAFT, nos por hasi esei kualke momento pa bisa, i tin algun otro aspekto chikitu ku lo tin ku adaptá den e LAFT, pa e ta un lei ku por wòrdu ehekutá i forsá pa parlamento por tin atrobe e tools pa ehersé kontrol di gobièrnu. Hulanda ta pensa ku un rijkswet ta trese ta duna nan mas garantia, mas waarborgen pa e papel ku Rijksministerraad mester hunga komo instansia ku ta eskalá den un kaso asina, mirando ku nan a nan a hasi e fiansa di 906 mion. Pa Aruba ta hopi importante pa nos tin klaridat den repago, si nos tin ku paga full back òf no, i si nos tin ku paga full òf parti di dje, kiko ta e areglo di pago ku nos ta haya, pasobra ku nos tin debenan grandi ta pagando ainda, di aña anterior, i awor akinan debenan nos por kumpli ku nan, pero pa paga tur aña un suma hopi mas haltu, ta bira difísil. Pues den e kuadro akinan, i nos ta para awor akinan.